Kalbo. Apo. Kalbo. Di mo apo yan apo ta. May buhok ba yan? Yung taa mo uto dyan. Nasaan ang buhok niya? Di doon amot ta. Tatadan amot. Kalbo. Tita amot. Ayon ta ititi. Kalbo. Walang buhok. Laata awot. Oh, Apo ta. To iwot namin. may kuto yan? Apo. Taw iyon uto. May kuto. Kalbo. Pushik. Alo mo to. Pupunto nini. Kalbo. Njo ayon niya. Kalbo. Tataw. Ay lata atin de. Kalbo. Yung ipin. Nataw ipin. Kalbo. Ito ako. Yung ta apo. Apo ta. Ito ako.